Komisáriu Pedro Belo husu membru grupu arte marsiais no arte rituais sira atu uza defende an ho loloos no labele uza sala, tanba bainhira uza sala maka ne'e pekadu boot. Komisáriu Pedro Belo hato'o lia hirak-ne'e bainhira hala'o diálogu ho komunidade sira iha suku Uatulari semana ne'e. Líder arte marsiais sira halo ona konjunta deklara hakarak pás no hakmatek iha rai doben Timor-Leste. Nune'e ho deklarasaun ida ne'ebé mak líder sira halo ne'e, Belo husu ba membru GAM hotu atu kaer metin deklarasaun ne'ebé líder sira halo. Ba maluk sira ne'ebé maka arte marsiais. Ha'u hatete katak ba maluk sira katak iha deklarasaun dame ne'ebé mak halo tiha ona iha fulan kotuk liubá husi líder arte marsiais sira husi nivel nasionál halo ona deklarasaun konjunta katak hakarak pás no hakmatek iha rai doben Timor-Leste. Tanba ne'e maka husu ba maluk sira ne'ebé maka iha kraik, kaer metin deklarasaun sira ne'ebé maka sira iha leten ne'ebá halo tiha ona. Tanba saida maka ha'u ko'alia? Kuandu ita ko'alia kona-ba ilmu bela diri, bahasa Indonesia ilmu bela diri. Kuandu ita tradús ba língua Tetun, maka buat ida dehan katak siénsia defende an. Siénsia defende an, defende an ne'e ita uza ho loloos. Ita uza ho loloos, tau iha ninia fatin loloos. Kuandu ita uza la loos, maka ita sai pekadu no sala boot. Maluk sira, arte marsiais sira, ha'u hatete ba maluk sira. Tanba la iha arte marsiais ida ne'ebé maka hanorin ema halo violénsia. La iha arte marsiais ida hanorin ema para atu halo fali intimidasaun ba imi-nia inan-aman rasik. La iha arte marsiais ida para atu halo fali violénsia hasoru imi-nia povu rasik. La iha, maluk sira. Karik imi viola ida-ne'e, maka ne'e pekadu boot, sala boot. Tanba ne'e husu ba maluk sira hotu ne'ebé maka hanesan iha amana nia organizasaun arte marsiais, favór ida uza buat sira-ne'e ho loloos. Labele halo fali problema hasoru fila fali ita-nia komunidade ba ema ne'ebé maka la iha forsa. Ne'e, kuandu ema ita hasoru ema ne'ebé maka la iha forsa, ne'e hatete katak ne'e. Tuir Pedro Belo, la iha arte marsiais ida mak hanorin ema atu halo violénsia no intimidasaun liuliu ba inan-aman rasik. Tanba ne'e, husu atu labele uza arte marsiais hodi kria problema hasoru ema seluk ne'ebé la iha forsa. No Komisáriu Pedro Belo promete, wainhira Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, ho FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL hamutuk, maka krize la mosu ona iha Timor-Leste. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.